Omo hai se ani bwsa bike accident wngwi nai tabuk GB kwlaijak. Hwnkhe abono ang kwrwi sini ang bithi paina hinwi nai phaimani ani bwsano bwrwi songnaini borok yak rok tal khlainai, yak sitra khlainai, photo rok buinai, comment hamya hamya rwlai tongkha bui. O bono nugwi nai, photo no nugwi. Photo no nugwi. Ei obono, o photo no hunako kutung hwnwi ma hwnkha ta ang. Emne bom hai rok, kha bom hai wngwi tong. Ani rugi hinkhe serious no. Abo bo? Bwrwi le bom hai wngwi tong? Bwrwi bo haino, ama haino wngjak ta. Hwnkhe bwrwi ni khe bo tei kisa bokhorok chap kwlai kha. Helmet rok kwrwi ba. Ani cherai le se sisa kha tabuk. Ani chwrai khe to sisa kha. Sisa phano chai rok cha rwjak ya kho, mai rok, twi rok kha rwjak ya kho. Bwrwi le se sisa phaikha bom hai wngwi tong? Bwrwi sisa paiya kho, kisa kisa bokhorok ola ola wngkha hinwi khwnao. Bwrwi khe, bwrwini mung khe tamo? Bwrwini mung hwnkha khe, obo se tongkha bwla ang bo. Nini cheraini mung khe? Kim Debbarma. Biyang thangwi borok je bike accident wngmani? O bwrwini bumung khe Elena. Biyang thangwi borok bike accident wngmani je miyao? Borok abo Astobolo thangwi nai, omo hai khe bike accident wngmani. O bwrwino call khai bo. Ani bwsano swngwi naimani. O bwrwi call khlai se ani bwsa thango hwnwi saka. Hwnkhe ang bo ta thani no se mana khlai tongjak ani o bwsano. Hwnkhe abo se ani dol call khaio hwnwi nai thango. Bike rok ta twlang di hwnwi sajak se ang. Bike rok thok kwrwi rok hwnwi nai. Astobolo thana ba tangwi bike rok twlangna nang. Omo hai rok hwnwi nai. Bo time rok wngna mo? Bo nokni nokho ba hwnkhe 10:40 o nongkhoro. Hwnkhe borok accident wngmani hwnkhe ang saimaliya koito jani. Hwnkhe ang bono 12ta o mai chanani phaidi phungni hwnwi nai phone khai phuru hwnkha hwnkhe kaisa chini borokno, "O bai, nini bwsa ba thwina se nai tongkha, GB o thangsidi," hwnwi ano sahorwi rio. Hwnkhe ang abono kobor chai se ma phaikha. Accident wngwi khwnawi. Accident wngwi khwna ang kobor wngwi se haino ri buya, kan buya. Ang kobor wng saine phaijak se ang. Bo jaga pore tongmani nini chwrai? Ani chwrai khe asole phano pore. Bo class o pore tongo? Class 9 o. Bwrwi bo class 9? Bwrwi bo class 9 o no. Para khe nini bo jaga? Ani Takarjola. Tabuk se jora to aswk bo hai serious de, belai khe serious ni? Tabuk to serious no, aswk rok ko sai bo maya kho, hwnkhe thwi rok bo haino bini langso jomokjak. Hwnkhe abo tabuk thwi hamya rok khibi ma tongo. Thwi rok bo ma nang ya kho, mai ma cha ya kho. Omo hai obostha choli tongo ang. Kwnwi kwnwi ni obostha hamya? Kwnwi ni obostha hamya. Bwrwi bo? Bwrwi ni bo, ani bwsa ni bo. Sana sa hamliya, hamo humo se phailiya ang khe. Omo hai khe bwkha rok sana se rwngliya ang khe kok rok. Bwkha rok haino kobor chajak se ani. Omo hai khe tam khe mo asa tai omo hai khe omo haini bisingo se buma buphano kobor se khai tongo. Dol rok kaisa kaisa yak rok tisarwi photo rok buinai twlangwi thang tongo ani bwsano. Sabo photo bo hai khe abo se si. Obo kaisa yang, obo ang khe to bumung se maliya, chwraini bumung. Hwnkhe abono bo o yak rok hamya khe bumani obono bo hunani wngthung, bui comment hamya hamya rwi tongkha, bo yak rok sitra sitra khe tisai burumani wngthung. Ang bo kaisa le omo hai step na hinwi bo omo hai khe o, obono huya hwnkha hwnkhe.